Attorney General owaaba ayebembeire abakungu aba yashaba Paramenti okubaikiriza bakakora ekiragiro ekirikwikiriza ba chairman b'ebyaro okugumizamu nibakora emyezi mukaaga obwo bakwetebeekanisa okuronda sente z'okuteeza akaruuru. Siyinza kusalirawo Palamenti ddi lw'eddamu ogwo omulimu gwa sipiika siyinza kukiddamu naye Palamenti tetugisalirawo, Executive tesalirawo Palamenti ki ky'egenda kukola naye ffe omulimu sipiika gwe yatutuma gwagenda kukomawo n'embagira oba kiyita n'enteekateeka ze tulina okukola ki okuteeka mu nkola okuddaabulula ensonga zaki za LC era ekyo tukimaliriza. Ebbaluwa tumaze ogiweereza mu gazette mu UPPC bw'eneekomawo nga tuwandiikira sipiika, sipiika yajja okutubuulira ddi lw'anaaba asobodde okutukkiriza. Kati gavumenti olwalabye ng'ekiseera kyaggwawo ate nga mu mateeka ekyo baba bakoze nsobi kwe kugamba nti kati tukole ki ne basalawo okukola etteeka. Etteeka eryo nga ligenda okuweereza LCs obuyinza okubeera mu ofiisi olw'akaseera ng'akalulu tekannaba kukola ki kubeerawo. Beitu abany'ishengyero abarikushutama aha kakiiko niko kamwe bayetomboitira gavumenti okuremwa kukora ebintu omu bwire reero bakireeba obwire bwahwayo bakatandika kukwata nibiragara. Twamusabye Attorney General atuwe ekiragiro ekyo kyebagenda okureeta mu parliament wadde nga tekinatuuka mu parliament tukitunulemu nga akakiiko tulabe oba ddala ddala kiri mu teeka lyetwakola lya Local Government Act or not. Naye muli buli ngeri government terina kirala kyerina okukola enoonye sente akaruuru kakubwe. Please when you go and talk to your colleagues why do they put the country in such a situation or including you because you see even the proposals you are making they are not clear cut like in law somehow we are like how do what how do we move out I don't know whether I'm getting myself clear it's not like yes this is this this is the law we can move like this we are just trying to find a solution to sort out an absurdity which is already there. Esabiiti ehweire, Sipiika w'eishengyero, Hon. Anita Among akeemereza orushutamo rw'abany'eishengyero kandi naagira ngu tibarabaase kugaruka kushutama okuhitsya gavumenti obu eraatereeza enshonga za ba chairman b'ebyaro. Omugandi, abany'eishengyero abarikushutama aha kakiiko k'eby'obwegyese babinga abakungu okuruga omu kitongore ky'obwegyese omu kakiiko niko kamwe ahabw'okubura okureebeka na ba minisita omu kakiiko aka okubaasa kushoboorora emiringo oku amashomero ga gavumenti gatarikutaasya abeegi ahabw'okuba bashabire okushomera omu mashomero aga na munonga ahari za haaya hamwe na yunivasite. Complaints ezi twine nizigira ngu departments ezikukora ahari ebyo nka department ya teacher education, department eya TVET, ebya technical n'ebya health eby'amagara bakakwatagana n'amashomero gaabo bo baronda abaana baabo abu bakwenda. Kandi obwe abaana abo aba senior six bakaba bakozire choices aha mashomero hati abamwe tibabaselectinga abaana babura. Hati kyareetamu akavuyo hati abaana tibakumanya nibatooza nkahi. Gashakwa Jimmy Muhumuza.